Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ini layar knalpotnya Yamaha Reking Cobra Master RX. Ini ori copotan unit ya om ya, kondisinya jos gandes nih, chrome-nya masih lumayan sering ya om ya. Ini berat sekali ya om ya. Ini ori copotan unit om, barang jelas beda ya om ya sama yang baru sekarang. Ring kancingan knalpotnya ke mesin aman ya om ya. Lubang bautnya chrome juga masih lumayan bagus sekali nih om. Ini kancingan ke knalpotnya ya om ya. Drat ulirnya aman ya om ya, dijamin tidak aus ya om ya. Belum potongan sama sekali ya om ya, masih center sekali nih, masih bawaan semua ya om ya. Kondisinya jos gandos, siap pakai om, chrome-nya mulus sekali nih om, mantap sekali nih om.